Sige na, sir, pag-live na. Okay, sige. Good afternoon, mga kasangkayan. So, adi didi nag-harvest na liwat hira han ira pechay. Ikatulo na ini nira nga harvest, ano? So, aton makikita. Adi hira didi, nag-harvest na. O, treated with organic la ini nga ira pechay, waray hini fertilizer. Ngan waray hini mga chemicals. So, makita naton, adi, o, an mga nagtanom nga mga estudyante maghusay. Pakita an mga itsura, ayaw pagtagoa. May-ada gihapon didi. Adi didi. Shout out naman, adviser, Sir Charles. Yan, shout out daw. O, pa-shout out naman. Shout out. So, adi didi nira. Salamat, nagkikinawat an pechay. So, ikatulo na ini nga pag-harvest, siguro matanom pa kita, sir, usa? Diri na. Last anay nga pagtanom ini han yana nga school year. So, malimpyo anay, tas tatamnan hin mani. Oo. So, an mga interesado didi han pechay, pwede kamo makapalit didi kay adi nagha-harvest hira. Good luck, sir. Pwede pumalit kay pwede gud la sumawat. Ayaw ito kay matangis ka man ngani. So, sasarahan ko kakulop, tangis siya didto. Priso na kuno hira. Damo it activities didi. May-ada kuno CCTV, tulo, di ba? Tulo. May basa ko la. An iba nagha-harvest, an iba nagpupugas han mani. So, it bug-os nga area, maribhong. Kay damo it mga kuan, estudyante. So, ini gud in pechay nga dadagko gud, maupay, ano, mga quality talaga. So, para sa mga kaibigan natin na di makaintindi ng Waray, so, narito po tayo ngayon sa gulayan sa paaralan ng ating Calapi National High School. So, kasalukuyan pong nagha-harvest sila, no? So, makikita natin na napakalawak ng kanilang tanim na pechay. So, ito ang gaganda ng uri ng pechay. So, napakaganda, oh. Ang lalaki ng pechay nila. So, guys, yung mga interested dyan, siguro ngayong hapon, bumili kayo at marami silang binibenta. Harvest nila ngayon. Adi na aton usa nga vlogger. Sir. O, promote anay an imo vlog para makita ka didi. Shout out ngayon an Jackpot Vlogs. O, panginaano gad, panginaano. Follow niyo, guys. O. So, Jackpot Vlog. I-follow kuno niyo. May-ada didi mga vlogger, mga estudyante, ano, makikita niyo. So, adi nagha-harvest hira didi. So, may-ada kita mga innovation, ano, an aton pechay ha sulod hiton guma. Gintamnan naton kaysa an guma magin basura ngan diri mapakinabangan, yana, ginbutangan naton hin pechay. So, adi in ira ginbuhat han mga estudyante, an mga guma ginbutangan nira hin pechay, ayan. So, harvestable na gihapon hiya. Pwede ini dad-on pati it guma. Mapalit la ako, sir. Ayaw, sir, ayaw, ayaw. Mapalit la ako, bisan la makanan 20, okay na sa akon. Malipayon na ako kay adto naman ini hira niyan sulod hit akon cellphone. Kay, oo. Shout out na la ha iyo nga tanan. O, kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway. O, adi pa naton usa nga vlogger. O, adi may mga kuan kita didi, maghusay adi ha luyo. Shout out anay. O. Shout out sa ex. Uy! Hin-o ito ngarani? Kuya Gian. Hala, ayaw gad, kada. Pero kayo po kasi papabitin naman. Haluluag gud man talaga niya ira pechay yana. So makikita niyo. Uubuson ini pag-harvest yana kay may-ada na kuno iba nga nag-iinubos sini. Okay, sige, ini na. Sige it kalakat. Siguro, at least nakita niyo nga quality talaga an ira pechay, oh. Parehas sa nagtanom quality. Kung makita niyo. Adi, sir, adi. Oh. Balitaw, ihatag mo akon? Yo, sir, kay ugad. Papaliton ko la. Ayaw na, sir, ayaw na. I-promote na la iyo mga vlog didi para makuan. O, i-promote dida nimo vlog. Oh, waray mo, sir. Waray na ako to. Waray na. Waray na. An imo na la ex. An imo na la ex i-promote. Ah, waray. Nahibang an aton ex, nahibang. Balitaw, salamat ha. Salamat ini. So, guys, thank you so much. May-ada nagpaangbit han grasya. An ira pechay. So, adi na. Thank you so much. Nagkuan na la kami, sir. Nagtimpo na la kami pa-vlog. Ay. Salamat. Nagtimpo kami. So, thank you so much, guys. Ano, adi na, oh, nakita na niyo an ira pechay ginhatag. So, ha upat ka bug-os, solve na an usa ka pamilya. Tubtob na la anay dinhi iton aton pag-vlog hit ira harvest season. So, ini ngay-an iton ira ngay-an proceeds hiton harvest ira ngatanan. So, ha iyo ngatanan, thank you so much ngan God bless you all. Maupay nga kulop. Uy!